Punpui u le naute, ning vek sen, ning kutnem aw in hnuk ning sa ding. Tun dengah CDF Zangiat ram support tu hnakin Android application thar pahnih suah hang i si ngai. Cemi Android application hmangin CDF Zangiat ram a kontin support tu i sing ti he rel dun tu i sing. A hmang dan niute a kontin lut fangin paisa lut tam tu ei, a kontin bawn fangin tangkai deuh i ti niute he rel dun tu i sing. Hrekkhatte tu lut thiam lo, hrekkhatte tu download thiam lo, hrekkhatte tu VPN connect thiam lo in kin um liang lo manin hmang thiam tlang lo tin ruat i ngai. Tun tengah a kontin bawn tu tite he pakhat hnuah pakhat rel dun vivo tu i sing. A hlanta berah Play Store sungah feh a sing. Android application hrang i manin Play Store sungah feh kul i, Play Store sungah Chinland Zangiat ram tin si a sing. ZAN Zangiat ram. Chinland Zangiat ram tin si a sing ko, a vum te berah um tu i. Chinland Zangiat ram ti le Chinland Info tin bun i sing. A pahnih pa download soi a sing, install hmet a sing. Cen back nausok a sing ko, nausok in hemi khai download soi a sing. A pahnih pa in download soi a sing. A pahnih pa kinmai i, kinman bawn hnak thotho i. Ceben VPN kul tu i. Zeiman VPN kul i ti fangin paisa ngah tam deuh tu in, fundraising ngah tam deuh tu in VPN kul in bawn i sing maw? Ceta tengah Proton, PROTON, Proton VPN ti hnak niu download soi a sing. Proton VPN hemi niu um i, Proton VPN ti hnak niu soi a sing ko, cen backup a nin Tik VPN ti hnak niu download soi a sing, Tik VPN. A vum ta berah vanzuang di yang lo niu thawn, tinbaw pung niu thawn Tik VPN tin ha um tu i, cemi niu khai download soi a sing. Ok. Kin application tu pakhat, pahnih, Chinland Zangiat ram le Chinland Info i. Hemi niu hong le sing ko a kontin dak tu i ti fangin, hetin VPN is not connected tin dak i, ok pe le sing ko suak cemco tu i, zeiman ti fangin VPN connect lai lo mani. VPN connect tu in Proton VPN tin hak niu hong a sing, mi tuai kin download soi hnak, Proton VPN le Tik VPN pahnih download soi sing maw. Proton VPN tin hak niu lut le sing ko create account um i, account nei ca le sing ko sign in lut thil, create account bun a sing ko username kin daih hnak hming pe thil i, cilo le email kha pe thil i, email maw? Email, kin email pakhat khat dah a sing ko, username ngah lo ti, email pe lo in username sawn pe a sing, username kin daih hnak hming pe a sing ko, ta tengah password pe a sing, 1234567890. Kei tu a bai zong 12345 tin bawning lai. Next, recovery email ah kin daih hnak email, kinmah email dah a sing, ta tengah create bawn le hang i account bawn kul i, ta tengah phone number kin dah rui ei, human verification niu bawn sak tu i sing, phone number kin dah rui ei, kin hmang hnak phone number khai dah thil i, US um le sing ko, ta tengah kin code number rui la sing ko, Kawlram ah um i le sing ko, Kawlram phone number ril thil i. Ta tengah phone number get verification code ti ril thil i. SMS kin kuat tu i maw, cam kha niu yang a sing. Ok, SMS kin hleng i ei, hemi code niu hnak he copy lang a sing, i lo le kin SMS sungah feh a sing ko, Proton VPN in code kin kuat i 745713. Kei tu mi tuah copy lang zo manin, mi tuah i copy lang hnak hmun ah he, a rei yo hmet meng a sing ko, tin rei yo hmet meng a sing ko, paste ti hnak um tu i, paste hmet a sing, i lo le kho tu mi tuah i manual in kha ngan thil maw, verify hmet a sing ko, Proton VPN account pakhat ngah tu i sing, free account pakhat ngah fangin he, ta tengah ram pathum check thil i, cemi check hnuah fangin le he, kin app sungah lut thil tu i sing maw. Skip hmet ngawn a sing, get start hmet lo in skip hmet ngawn a sing ko. Heta tengah Japan um, Netherlands um, United States um. US thawn connect in hiam le kho tu US hmun ah hmet a sing kho, US ah IP address tam i um server, free server tam ngai um maw? Tam ngai um i free server tam ngai um he cam tian um maw? Kin daih hnak pakhat khat connect thil i a vum ta ber first server ti hnak rel a sing kho, he menu hmet a sing kho, VPN connect tu i OK pe a sing kho, he connecting to United States ti. Hetin disconnect dak hang le kho tu hetin new line hetin um le kho tu connect zo i cen a vum a khai VPN zuk new dak tu i hetin Proton VPN ti new hmu thil tu i sing. Hetin connect za hang le sing kho tu kin app sungah lut thil tu hang i kin app sungah lut cu la sing. Ta tengah post ne new hmu thil tu i si. Tuna Proton VPN sin pi lo le kho tu Tik VPN hmang a sing, Tik VPN. Tik VPN he phasawn i Proton VPN hnakin phasawn zeiman phasawn i tifang premium account, Telegram group ah ni share a tet dan um cang kuat ṭeu tu i ngai, cemi premium VPN in hmang thil tu i sing. Tik VPN sungah lut cu la sing kho. Tik VPN tu mi tuai bangin account bawn kul loin free in hmang thil i account zei kha bawn kul lo heti pa in hmang thil in a pui le premium server te ngah thil lo i cawng ya ko tu emaw. A hlan ta ber ah he menu bar hnak hmet a sing kho ta tengah sign in, sign up ti hnak ni hmet a sing. Sign in, sign up hmet a sing kho ta tengah email address le password ngan a sing. Mi tuai bangin account bawn le kul loin Telegram sungah lut a sing kho. Telegram sungah a kon tin si tu i sing ti fangin, sorry. Telegram search sungah C2D4CDFZ tin si a sing kho. He a vum ta ber ah support Chinland CDFZ tin i hmu thil tu i sing. Ta tengah he Tik VPN 7 day premium account tin hmu thil tu i sing. Account pathum, pakhat, pahnih, pathum, pathum pe sing he kin daih hnak account he copy lang thil i. He email address hi hei, hemi email address vum ah veikhat hmet a sing kho copy lang cia cang tu i. Copy lang ben fangin he me tuai Tik VPN sungah feh sal a sing. He premium account lo man cawng ya kawi vial i maw? Cawng ya kawi le kho cam khan i u yang a sing. Ok, cawng ya kawi ben hang le kho tu ta tengah email hmun ah mi tuai copy kin lang hnak he a vum ah rei io hmet a sing kho, paste hmet a sing cen password tu Chinland, Chinland ti hnak i. He password he Chinland, Chinland he vum ah he veikhat ni u hmet le sing kho copy lang cia cang tu i. Ta tengah password hmun ah paste cia sing kho sign in lut tu i sing. Sign in lut cu la sing. He fangin lut thil hang i. Lut thil hang i cia cawng ya kawi la hang i maw? A phang a i hemi VPN tu smart location sin hnak sungah lut a sing kho. US in kin connect hiam le kho tu US ti hnak hmun ah feh a sing kho. He US hmun ah server tam ngai um i San Francisco in kin connect hiam le kho San Francisco hmet thil. Chicago lam in kin connect hiam le kho he Chicago ti hnak hmet thil i tam ngai um i maw? Tam ngai um, pakhat khat VIP sungah i pakhat khat hmet a sing San Francisco thawn connect cu la sing kho. Hetin connect ben za hang le sing kho. Kin app sungah lut thil hang i. Cen hemi Telegram he subscribe bawn tu i join tu i lei, ni share tunia tu zeimi ram in connect tu VPN he zei in connect tu timi he hemi support Chinland CDF Zangiat ram ti hnak channel in ni share announcement bawn ṭeu tu i. He ta sungah lut a sing kho, app sungah lut a sing kho, post te hmu thil tu i sing. He vum ah post pakhat lut tu fangin he cam khan i u yang kul de, ta tengah lut tu fangin he this content is premium ti OK. Stop saying that charging your phone to make money. Hetin cawng ya kawi le kho tu paisa lut hang i maw? He a vum ah second 30 yang ruai, second 30 yang a sing. Second 30 ben hang le kho tu hetin dak ci i, dak ci ai cia cam khan i u yang a sing kho, a hnia lam tol deuh a sing kho, a vum ah khai cawng ya pakhat ben a cawng ya maw, ben a cawng ya kawi tu i. Cam khan i u yang a sing, yang a sing kho, he bang lai vum ah veikhat hmet a sing, veikhat hmet le sing kho, cawng ya veikhat kawi bet i. Hetin chong ya koi le ho a kon tin phit tu tin hak te X new dak le tu i cham khat new yang a sing ho he bang a rong lam te anga X new, tun X new ko yang mo, mi X new me da sing kho phit i chen an hia lam tol deuh lai share ki hiam le kho share a sing kho. Heta te nga vai khat lai vum ah vai hnih hmet tu i sing. Vai hnih hmet le sing kho, chong ya vai hnih koi tu i. Post song ah kin lut ben fangin, lai vum ah vai hnih hmet a sing kho, chong ya vai hnih koi tu i, chong ya vai hnih koi ben le fang le kho tu, back nau suk a sing kho, he kha chong ya i phit thil. Chen post a dang, hetin vai thum post a tlawm ber post pathum lut tu i sing, vai khat fe a sing kho, hmet in chong ya koi lai lo le kho, vai khat hmet sal in okay. Vai khat hmet sal a sing kho, okay ti a sing kho, chong ya vai thum dung hmet fang tu chong ya vai khat koi dei mo. Vai khat pa in chong ya koi lo chan kha um dei. Cheman in vai khat pa in chong ya koi lo le kho tu, vai thum dung hmet sak a sing kho, chong ya koi tu i, chong ya cham khat cham khat koi teng tau fang in he, chong ya koi hiam lo in um de mo, cheman in vai thum dung hmet sak a sing kho, chong ya koi tu i. Penang le kho tu, ta te nga a vum ah X new mu tu i. Chan chan ah chong ya te he phit thil lo te bang um li de, um li fangin cham khat neu yang a sing kho, a rong lam te ang he bang a vum lam, a rong lam te bang a hnia a rong lam, a hnia a rong lam te ang a he X new hmet hmun um de. Che bang a X new hmet in phit thil i chong ya hnak he. Chen, heta te nga lai vum ah vai khat hmet le sing kho, chong ya vai khat koi sal i. He X mun new hmet in phit thil i. Tun he lo lo se phit thil lai lo i second 5 dung yang kul i. Che fangin vai khat lut sal a sing kho, hmet sal a sing kho. Chong ya koi sal i, chemi hnak he X new hmet in phit thil i. Hetin vai hnih hmet ben hang le sing kho, nau suk a sing, nau suk a sing kho, post pathum li lai kin hmet ben tawk hmet thil mo, kin hmet ben tawk chan, kin pe ben tawk hmet pe thil. Chen ta te nga media ti hnak song ah, heta te home song ah tu Kawl lai kha um tu, unau Halkha lam te lai kha um tu, chen Zangiat lai kha um tu, Chin lai ti hnak song ah fe le sing kho, Hakha pon tam deuh tu i, chen Chin Zangiat, Zangiat pon in lai kin share hiam le kho tu, ta te nga share thil i Zangiat pon in ngan hnak lai lo lek hmu thil tu i sing. Chen media song ah fe le sing kho, video sik pha um tu i, video sik pha tun cham khat neu yang re a sing loading li lai. Okay, he tu la post si sing ai, la kin ngai hiam le kho tu, ta te nga hmet a sing kho, mi tuai bangin dak tu i, okay pe a sing kho, chong ya koi tu i. Chong ya second 30 ben ten sik a sing kho. Kin hiam hnak la ngai thil tu i, hetin koi hang le kho tu, chong ya te phit thil, ta teng song ah cham khat neu yang a sing kho, he lai vum ah hmet in khai chong ya pakhat koi tu i mo. Chong ya pakhat koi tu, chong ya, khemi app kin hmangsan hnak tu chong ya koi dai i, chong ya sik ki sing, chong ya sik fangin he tangka nga i, chen play hmet le sing kho, lo lo se he ta te nga tu play thil lai lo, update ah play thil tu lai mo. Tun Chinland Info khai a bang ṭhia i, hemi thawn bang ṭhia pa i, bang ṭhia pa na pui cha ani tu VPN kul lo i, lo ah VPN hmang thiam lo, connect thiam lo te cha hemi Chinland Info ti hnak dai thil i sing, Chinland Info ti hnak sungin hmet thil i sing. Media song ah fe le sing kho, hetin dak i, mi tuai hmun hmet sal cu la sing. Chong ya a ben ten sik a sing kho, mi tuai play ti hnak hmun neu dak tu i, play ti hnak hmun dak le sing, dak le kho, play ti hnak hmet thil i, play tu fangin chong ya vai khat sik bet kul sal i, vai khat hmet a sing kho, chong ya koi tu i, koi lo le kho, vai khat play ti hnak hmet sal a sing kho, okay pe sal a sing, koi lai lo tho tho i le sing kho, play ti hnak vai thum dung hmet sak in tu chong ya koi dei. I'm the Grinch, send a new who, Oliver who, then who are you? Chong ya ben ten sik a sing kho, chong ya ben le kho video direct play chi tu i. He he video loading bon le lai, video loading bon te nga cham khat neu yang kul i. A phei zong in sik hiam le sing kho, he hmun neu hmet thil i, he hmun neu hmet in a phei zong in sik thil i. Chaw hiam le sing kho, he hmun neu hmet in chaw thil i, he hmun veikhat hmet le kho, 10 second, 10 second chaw tu i. He he free server hmang kin i manin rei deuh i maw, loading rei deuh i, thinsau nin ngai hiam le tu ngai thil maw. Okay, video kin sau zai tu manin he hmunin suak aw nang. Heti hmuah in fang tu hmang thiam tlang tu um dun i si ngai, kin vek sen hmang tlang a sing, kin vek sen.